Daluyon. Napalabas, napan ni Senyor Ismael ija Ayanda Manuel, ket dita, pinangtaan na ti baro akisayan kumaday to'y ti kinatured na. Sanpay anakontento ti don, ket pasimple akinabil na ni Manuel. Iti sa bali abangir, naalingag ni Mateo iti pimasyar iti pagtaenganda ni Vanessa. Kinuna na pa'y iti inana, ano anyaman tinagbasulan ti ama ti balasang, ket saan arumbeng ama iraman daytoy. Banag nga inayunan met ni Nana Marcela. Kabayatan na, kinasarita manen ni Senyor Ismael ni Vanessa. Ita gagayem, denggen nyo tituloy, tinubela tayo anapaulwan. Daluyon! Anya kayo matan papa? Ultimo ka didagiti kakasta abanag kat palutputan dakpay? Nuawan ti sana nasayata nagsaritaan yo. Anya ko matipagbut ngam amang ibaga kanya kiti amin. Sana ka mabutang amang ibaga kada kayo iti amin ang nagsaritaan mi kanina na Marcela, papa. Matlagayam, panak na kamita. Anya tinagsaritaan yo kini Marcela. Maipapan iti day di Mateo. Anya pala ko maagapo a pagsaritaan yo ti tao api mo sayen. Kan maysa, awan matserbi day a tao sana ya. Kuneng day jay, agasem ta inseba na kit din ti bagina. Tapno laeng matulungan na dagiti kalugaran na. Ha! Minamaag nga ramid. Saan amin na maagday jay, papa? Kinabanwar ti awag ijay. Anya? Kat numabalin, respetaran nyo kumamot ti tao analpasan api musay. Saan kayo kuman nga agsaupay iti maikontrakan kwa na? Tatalaga ngay sakit mo day di tao, ha? Gapo tagayam ko day jay, papa. Katawan ti dakas nga impakita na kanyak idi si bibiyag pay. Isa pa nga asiyo kumalaang. Saan nyo ko mapagsasawan? Dayta tinasursurom, gapu iti kanayon nga ipapan mo iti pagtangan, dayjay nga awanan nakam. Nakasursuro ka na sumungbat, nasursuro mo ti mangsukir kanyak. Iso amanipo dita, jak kayaten amapan kapay iti balay da Marcela. Anya? Palpalubusan ka na makarwar dito'y mansyon. Ngem saan ka palubusan amapan iti balay da Marcela. Apay ngamin asinong batang pailaang balasang ko. Binaybay amlat ako man jay amam. Makapasair mo't ngamin nagit ibagbagana, yaya. Awan mo't ti madingay nararamid kanyak day di Mateo. Iso saan ko mga rudakas di ti panagsasauna. Kan may sapay, awanan day di Mateo. Oray respeto na kumamot laangan iti tao analpasan api musay. Saan ka di? Maawatan ka. Iso na laang taam-am mo munti amam. Isawang na no anya ti kayat na nga iba ka. Katpatyan na latta no anya man ti kayat na apatyan. Awan ti makatubngarkan kwa na. Ngam oray no anya ter aramiden na, yayak laring. Dinak tumalapdan amapan ija ayanda na Marcela. Kayat mo asawan. Sukiram ti amam. No kasapulan, apay ket dinasaan. Nang runa no amukmat nga awan ti madi nga aramidak. Anya jay kunan, Manuel. Kinabilnak ni Senyor Ismael tatamindo. Anya, apay nga italaang nga imbagam dayta. Rumbeng ko mga inreklamom, tapnosong batan na ti inaramid na ken ka. Saan tatamindo? Saan nyo ko mga ibagbagay ti sa balit impodnok kada kayo? Apay nga, Manuel. Iti anya agapaw. Apay adi mo kayat amaamuan ti sa balay. Tatamindo, pangasiyo ko ma. Ultimo dagiti dadakkel ko. Jak imbaga ti may papan iti daytoy. Iso anam na nga agtali na idla kuman kada tayo ti amin. Ay, ang iti anya agapaw, Manuel. Apay akinabil na ka. Tapno jak kanon agin tuturo da mangidaulo kada kayo kalugarak. Anya? Sige tata Panawan kayo dito, tamapanak iti talong.
Aganad ka, Barok! Ay, talaga sa bali ti iwas ni Senyor Ismael. At dalakit di ilimlimad na. Ladingi taglangan. Gamjak tungpalan ti karek ni Manuel. Nasken na maamuan ni Mateo tinapasamak. Ammo kasaan mo matakanunungan ti bilin ko kini Vanessa, Claring. Ngam kasayaatan no alukuyam ti anak ko, ngagtungpal iti kayat ko. Asaan na mapanpay, ijay ayan da Marcela. Senyor, nasingad ni Vanessa kada Marcela, kan kadagiti agindag iti dayjay a lugar. Uray pa'y siguro ang lukuyak nga agtungpal kada kayo. Ang mga nagsukir tumatlaan. Di naklangan padpadasan ni Vanessa. Napadas nan tinakaraman kanyak. Kati pasigurado. Nakarkaro pa'y ngam iti dayjay iti mapasamag kan kuana. No saan nga agtungpal. Senyor, Amo ka na sakit para kan ka no kabilag ni Vanessa. Isungay kagumaam nga alukuyan. Tapno agtulnog iti kayat ko. May salaeng ti kayat asawen ti kasdyeng naramid ni Senyor Ismael. Tatang, at dalaki di protektaran na. Mateo, anak. Pamasingkad dayjay. At talaga nga adda ti pakay naigan na iji pagminasan. Taapay adi na magustuhan ti panagprotesta dagiti kakalugaran tayo. Ngayon dauluan ni Manuel. Kastamat ti atap ko, Barok. Ngaman niya nga iti maramidan tayo. Wen gayam tatang. Nakunayo kanyak ang nagkamang kayo iti opisina ti Mayar. Saan ka di? Puno day ta anak ka. Ingkari na tumulong. Nga maging gaita. Awan pa'y matignay na. Tatang, mamati ak nga damit laeng panagamak ti Mayar. Anya. Ang pagkunaaman ka. Na-impluensya ti gobernador. Kan maysa, saan tayo nga mo, no asino at talaga ti adda iti likodan dagiter aramidan na. Iso amamati ak, ayal ali kakamot laeng ti mayor ti karadkad na. Agramanen ti pamilya na. Nakasubli kamot gaya man. Kumusta ti na si Kasom, Loretta? Nasaya at mat, Vanessa. Naurnos ko ti amin. Patsak na awanan ti rumso aparikot pa iti dayja abanan. Nasaya at nga rod no kasta. Loretta, adda ka di balayo ni Andrew? Awan, Jack mat nasangputan diti balay. Nalabit nga daman ng as-asing kaswan na. Abay ka di. Panagkunak ininutan ang maalalak ti Riknana. Iso akasayaatan siguro no maalam mo ti si bubukal a panagtalagkan ka ti kabsat mo. Ikat ka gumaak nga aramidan ti kasta, Vanessa. Di ka matanagan. Agyamanak, barang man lang iti kasta nga aramidan ta, kat ininot nga adda ti maduktalan ta. Masikurahan akon. Kasla nagbayag ti panagtaray ti oras. Rabi ko mamanen. Tapno makarwarak kat makapagtignayak. Saan arumbeng agtaltali na edak laeng diti balay. Nasken niya adati maaramidak. Tapno maduktalan minnoan niya at talaga tagpaiso may papaniti pagminasan. Ininutin anadadahal taglawlaw to'y sigod anapintas a lugar mi. Katsakbay amatadahil amamin pinsan ti ngayad. Mateo, anak. Pasensya ka no nasinga ka. Umayak lag pakadaken ka. Sa dino ti papanam, nanang. Ijay ayanda solidad. At dati napatag apagsaritaan may. Sige laeng, nanang. Aganad kayo kama. Wanan ako. Impakadaken ka. Taam mo mat nga ibalbalunot mikin ni tatang mo da ito'y balay. No agpada kami arumwar. Kumusta ti operasyon ti pagminasan, senyor? Awan ti rumbang nga pagdanaga, Mandrio.
Iti pa nagtultuloy ti operasyon ti pagminasan. Dumakkel met a dumakkel ti matmat gadanta. Nasayat, senyor. Magustuak launay dayta anak ko nayo. Tilang das ka na panunutin ta. Kat no kaano a mapapanaw dagiti agindagi jay. Anya? Sigurado nga agbalin atubang dagiti agindagi jay. Isungay tapay laeng. Nasken a makapanunutan iti pamuspusan tapno mapapanaw dayjay. Makunak aday tati karigatan apaset ti operasyon tayo, Senyor Ismael. Andrew, Sigurado nga ilaban dagiti agindag ija ti karbaganda. Ket adalakid di mapasamak ariri no bilang lang. Amangan no santo na malapdan pa'y amaduktalan da, nga dagayang pakainaigan ta iti operasyon ti pagminasan. Ay nasulidad. Ibagam kin ni Manuel nga uray isardeng nanti agpaliiw iji asidag ti balay mi no iti rabi ay. Ha, nay, apay nga'y Marcela. Panagkunakat saan kami mat nga agpagad ijay kin ni Mindo. Amangan no adala tinang loko kada kami iti day di rabi ay nga adda nagtuktok ijay. Marcela, saan tayo amabalin ay alang-alang tinapasamak? Amom ka day no anya ti atap ni Manuel nga anak ko. Anya, solidad. At hapon na, nga dagpangpanggap iti dakas kada kayo nga agasawa. Anya. Kasta, tinako na ni Manuel nga anak ko. Iso saan ko ang maikarikan ka, ang malapdak ni Manuel, amang ituloy iti panagpaliiw na iti asidag ti balayaw. Naimbag lagit din. Tanaira na nga awan ni senyor ita nga imayak dito mansyon. Wan nga ron. Oh, apay ang nagsanay ka iti naunag, Vanessa. Adda ka di parikot? Loretta, imbaga mismo ni Papa, nga awan ka no ti panagtalaknakan ka. Anya? Gapo ka no day ta iti panaglibak mo idi nagtalawak dito'y mansyon. Kung nagtubay kat, nariknak ngamin ti panagbaliw ti trato kanyak ti amam. Pangaasim, Loretta. Saan ko maaday ta ti mangipaay iti saan ta apag kinaawatan? Di kagdanag. Noan niya tinarogyan ta, isulat ta ti maaramid. Isung awan ti pagdanagam no may papan iti day ta abanag. Wan gayam. Naurnos kamin kanina na Marcela. Ha? Agpaiso, Vanessa? Wan. Nagrana kami iti nakadisgrasyaan day di Mateo. Nakapagsarita kami iti nalapat. Kat nakapagkinaawatan kami. Naimbaglakit din taman nakaawat di gayem mo, balasang ko. Sipod pa agtutubo kami. Kabisado kon ti ugali ni Loretta, yayak laring. Nabinor ti panawan ti panaggayam mi. Kat mamati ak nga uray anya pa'y akita ti parikot ti sumangbay kada kami. Agtali na ti kinabagkat ti panaggayam mi adwa. Pakaragsakak day taan ang ngagkukan ka, balasang ko. Tila ang pagdanagak. Amano anyakit di mo ti aramidan ni papakankwana. Ni, anya ti kayat mo asawan, balasang ko. Yaya, sabali ti ugali ti amak. Awan ti sinsinuan na. Uray paingatan kasingildan kanyak. Kabailan na apagaramidan iti madi, matungpal laang ti kayat na mapasamak. O na yan. Kat kasanon no pumayso ti atap mo, balasang ko. Di kagdanag, Yaya. San mat siguro basta pagaramidan ni Papa iti dakas ni Loretta. Gaputa kabsat na ni Andrew. Maragsa ka na kitinamuak ka ni Vanessa, Nana Marcela. Iso nga imaya kadagos dito yung lugar yun. Maragsakan akmat balasang ko. Naamiris ko abiddo ti inaramid ko. Saan arumbang nga ibunton ko kin ni Vanessa ti anyaman agurak iti amana. Pwede na dahita, Nana Marcela. Tano panunutan anaimbag. Saan ang nagayatan ni Vanessa tinapasamak iti day di Mateo? Nana Marcela, pasensya kayo no nadakamat ko day di Mateo, ha?
Saan ko apanggap asa iren tirik nayo? Pakawanan dak ko ma. Awan anya man na balasan ko. Basta saan tala ko man na pagsaritaan ti may papankin ni Mateo. Mabalin ka di. Sige na. Ulitek, pasensya kayo lakuman. Nandanin to mga tarabi. Naulimok mo taglawlaw ti balay da na Marcela. Awan mo ti madlaw ko sa bali dito eh. Apama na dumtong ti eksakto alas 12 iti teng nga tirabi ay. Pumanaw akong dito eh. Agsubli ako ni Jayan dagiti kakadwak nagbambantay dya si dagti masakupan ti pagminasan. Nas ka na mabantayan mi anaimbag day dya lugar. Tamangan no kalat nga adda ti dakes nga aramidon dagiti armado nga adday dya pagminasan. Panagkunak. Awan ti dakes sa mapasamak dito asidagdana na Marcela. Iso kasayaatan no pumanaw akong dito. Ala. Naglukat ti rin daw ti balay da na Marcela. Andan sa rumwar. Sino nga ta? Anya ti maduktalan ni Manuel iti dayta gundaway. Gagayem, iyuliwayan adenggen, ti tuloy, tinubela tayo anapauluan. Daluyon! Daluyon! Napalabas, iti panang surot ni Senyor Ismael kene Vanessa nga anak na. Nakita na ti ipapanda ito'y ijaayan da bakit Marcela. Kinasarita na nga rod ti balasang apaman ang nakasubliji mansyon. Ket imparit na ti ipapannapay ijaayan da bakit Marcela. Iti sabali abangir, masikuran ni Mateo. Gapo iti nabuntog a panaglabas ti oras. Matektekan da ito'y. Gapo takayat nan ti agtignay para iti pan nakaipatungpal ti imbilang nan amisyon. Iti dayta arabii, nagpaliiw ni Manuel iti asideg ti balay da Nana Marcela. Itagagayem, denggen nyo tituloy, tinubela tayo anapaulwan. Daluyon! Mas ka na mabantayan na naimbag day dya lugar. Tamangan no kalat nga dati dagas nga aramidan dagiti armado nga adday dya pagminasan. Panagkunak. Awan ti dagas sa mapasamak dito asidagdana na Marcela. Iso kasayatan no pumanaw akong dito. Naglukat ti rin daw ti balay da na Marcela. Addan sa rumwar. Sino nga ta? Di Giant. Insaranan ti rin daw. Tsak mailasin no sino di rumwar. Kinasayat. O masidagak. Tapno iti kastagat mailasin ko. Naglaw na ako. Nagtarayan iti nadlaw na. Nagkamatag. Hoy! Agsubli ka dito! Hoy! Kamatag lata. Nas ka na maamwak na sino. Timag ni Manuel day jay nang tamin daw. Huwag nga rod Marcela. Nakita na lakit deti iruruwar ti anak ta. Ay sus, ang mga numaduktalan na ti kinapudno asibibiyag ni Mateo nga anak ta. Awan matkit diti pagdanagang. Agayem da Manuel ka ni Mateo. Mamati akas kadata. Ilimad ni Manuel ti amay no bilang tamaduktalan na. Apag iso dito ang naglingadak. Saan naklakit din amadlaw dito ni Manuel. Jak impagarup nga adapay lagayam ni Manuel ngagpalpaliw iti sidig ti balay mi. Nasiputan na lakit nga rodin ti rular ko. Aday tana. Dayjay ni Manuel. Nagdirdiritsyon. Di na nadlaw ang naglingadak dito eh. Naimbaglaki din ta nalibasak. Manglikawaklagan. Ang mga nagsindabat kami pa'y. Saan pa'y apanawan? Tapno maamuan ni Manuel asibibiyagak gayam. Boss, apaya di ka pala maturog. Rabi na. Nakaturog mo ni Loretta kapsat yo. Jak makaturog dodoy. Jak manam mo. Alusisin nak. Jak maawatan da ito yung Amerikrit na kita. Anya nga minti pampanunuta maya, boss. Ni Senyor Ismael. Ha? Anya ti kayat mo asaman, boss?
Apay apang panunutem ni Senyor Ismael. Gaputayin inot amadlaw ko ti sabali nga iwas na ita. Anya? Boss, ibagam lang no anya ti planom. Nakasagana dagiti kakadwak amang ipatungpal iti anyaman akayat. Di mo pigsaan ti agsaw, Dodoy. Um, Amang ano mangag nakatikabsat ko. Pasensyakan, boss. Diyak lang amin magustuhan nga agparparikot ka. Gapo kini Senyor Ismael. Anya nga min tinapasamak, Manuel. Apay akala at ngay may kayo dito'y kadagiti kakaduam. Nana Marcela, nakita. Adda lalaki ang naggapo dito'y balayaw. Anya, Manuel Baraw, imposible dahi ta nga ibagbagam. Kat no nakabalunat mo ti balay may. Kat nakaturog kami, kani nanam a Marcela. un nga rood, Manuel. Anya ka diti mapaspasamak kun ka. Nana Marcela, tatamin daw. Sana ka mabaling nagbiddaw. Nakita. Adda lalaki arimwar manipod dito'y balayaw. Kem awan tinarik na may. Ken awan ti sabali ang napasamak dito unag ti balay. Amang ano parpar matamlaang Baraw. Imposible tatamin daw. Kinamat ko pa yung arot. Iso na lang tadyakon na siputan tinagturungan na. Bilibak mo ti kinaalam a bodyguard mo, Manong Andrew. Anyat kayat mo asawan, Loretta? Nasipot. Nagagat. Awan lakat rikusen na ti arubayan ti balay ta. Agsigsigurado lang ni Dodoy, ading ko. Kayat na masigurado ang maaramid na iti husto ti trabaho na. Ang damagak man, Manong. Sa dino ti nakasarakam kan kwa na. Ha? Amok ngamin asaan a pulis. Saan mo't a militar? Gaputa dinamag ko idinday takan kwa na. Ading ko, saan mo adamagan pa'y dayta? Tinapatag. Adda ni Dodoy amang bantay kadata. No adda dito'y balay. Sa dino ti papanam. Sukunan nak ni Andrew, Papa. Nasaya at mat, tasinong batan nakadagos. Amok no asino ti kadwa marumuar. Papa. Nukas ta kumakanayon. Awan ko matiparikot ta, Vanessa. Talagamot nga awan ti parikot, Papa. Si kalaeng ti agar-aramid iti parikot. Aniya, talaga naturod ka namang sungbat kanyak. Kat patsa kadaytan tinasursurum iti kanayon nga ipapan mo iti balay dagiti mamirmiraot. Makitam, Papa. Mismo matlaangan ang nagtaod di tabibig mo. Iso akaguram dagiti gagayem ko. Gaputa mamirmiraot da. Ibagbagak lang ti agpaiso. Awan ti serbi dagiti atat tao. Ngamin, agsuksukay dalang iti daga. Laglagi pam tibilin ko. Jakon kaya tamapan kapay iti ayan dagiti mamirmiraot. Lading itakmat nga ibagakan ka, Papa. Ijay ti papanan mi ita ka ni Andrew. Aniya, ay natangka na talaga ti ulo man niya. Saan na siyak tinang plano iti daytoy, Papa? Ni Andrew ti mayat amapan ijay. Inawagan naklaang, kat sinaludsod na, no kayat ko di sumuro. Aday ta. Adda ni Andrew, Papa. Mabitlang. Kasaritag pa'y nga umuna ni Andrio. Ano kasta? Talaga si katinangawis kan kwa na? Tapno mapaniti dayjay a lugar? Awan matidakas na, saan ka di, senyor? Amum ka di aparparita ko ni Vanessa mapaniti dayjay a lugar? Imbaga na kanyak day ta inawagak, senyor. Agaman niya ko matidakas na, katsak matikadwa na. Andrio, iti kastangar aramidam. Kun sintiram ni Vanessa amang sukir kanyak. Magbidot ka, senyor. Ipapaay ko ti kayat ni Vanessa. Tapnoin inot ang masursuro nak ngayatan. Kat makikalay sa kanyak. Aniya? Ngamin, jak kayat ang makikalay sa kanyak ti anak yo. Gapulang taiso ti pagayatan nyo. Kabisadok ti anak ko,
Kabsat Marcela, saan lakit di an naalilaw laang dayjay? Mamati ak nga agpaisong adda nakita na alalaki ang naggapu iji balayo. Kabsat Soledad. Nalaos ti panagdanag mi amin akakalugaran nyo. Naimbag ko man awan tinapaspasamak iti kalabas. Apang ikugnalan may, nga amangan no adda ti agpangpanggap iti dakas kada kayo. Anya ti kayat mo asawan, Kabsat Soledad. Nalipatam ka din, Kabsat Marcela. Adda nagpalto-paltog iti sangaw ti balayo. Ay, wan nga agpaiso, Kabsat Soledad. Iso adi na kami mat siguro mapabasol. No agdanag kami, maipanggap iti siguridad yo. Natalgadak dito ayan ko ita, tatang. Saan da kapagdanagan? Mateo, anak ko. Saan amamati ni Manuel iti imbagame? Ngawan mo tinadlaw may anaggapo dito yung balay. Basta takderan nyo nga awan tinadlaw yo, tatang. Mauman tumutlaang ni Manuel. Hanggang kabisadot di gayam mo. Kasla si kamot laday jay. Saan na basta mamati latan iti anyaman amay bagakin kuana. Agarabit iti pamuspusan. Tapno mapanagnagan na no anya ti atap na. Maawatan kayo, tatang. Ngamno ita, takderan nyo pa'y laing timbagayo kin ni Manuel. Siyakton ti makam mo. Sige nga rod, anak ko. Kastapay nga rod. Aganad ka kanayon, Bye. Bye. Mamati ak itimbaga ni tatang. Aramidin lakit din ni Manuel ti amin. Tapno mapanagnakan na tinakita na. Iso akasayaatan no sa anak pa lang agsubsubli di balay may. Agtali na edak pa lang dito'y. Tas sigurado ang natalgadak mo't dito'y ayan ko ita. Impagarup ko no kayat mo ti mapan ijayan da na Marcela. Ang apay adito'y igit ti baybay ti kinid daw mo apapananta. Gaputaan magdak dito'y. Makariknak iti talinaay, Andrew. Vanessa. Sipod ubingak, dito igid ti baybay ti pagkamanga, kadagiti kanito ang mariribukan na. Iti kanito nga dakon dito'y amang matmatmat kadagiti agkikinamat adalnuyon. Makariknak matan iti talinaay. Iti simbang ti panunot. Mabang ara na kabayatan ti kadak dito'y. Kat malipatak ti anyaman na parikot, nga uray apag-apaman laan. Kas itinalinak a tao ken dagiti daluyong nagkikinamat nga umagep iti kadaratan. Adak matakanayon iti sibay mo. Ikarik dayta. Andrew. Ikarik iti batog ko langit. Agnanayon nga adak iti sibay mo, Vanessa. Tandaan ang kumadayta. Asino nga dayjay, Manuel? Diyak mo, Loreta. Saan ko ngamin anay lasing? Kinamat ko diyak ko naabutan. Nagalista nagtignay si ka. Naitarayan na. Amangan mo't naman nagdakdakas dayjay asimrak iti pagtaangan da na Marcela. Kastamot la ti atap mi amin. Iso na lang ta imposible ka no ti ibagbagak. Dahil tati ko na na Marcela kang tatamin daw. Maburbur tiyanak, Loreta. Madanagan iti siguridad na Marcela kung tatamin daw. Itay pa'y lapal-paliiwan amok na ita, Claring. Nagbidot kayo, senyor. Jakla kayat makaungat kayo manen, no bilang bilinan dak, kadyak makapagtungpal adagos. Agpada kayo laki ni Vanessa. Nalaing kayong agrason. Uray amuyo apakapasakitan yo ti panagrason yo. Agrason kayo latta. Senyor. Agyaman ka, tay sakit na kalaunay ni Vanessa. Tano saan, nabayag ko man nga awan ka dito'y mansyon ko. Kanayon akas tati ibagayo, senyor. Ngamsan kon asakitan paya, gapota na irwama kon. Ha! Buwisit kakit di, Claring. Ala, pumanaw kay ti sangok,
tamangan no anyapay ti maaramid ko kan ka. Nana Marcela, pasensya kayo no itaman langan ang makasarong karak ditoy. Adda nga min dagiti napatag-abanag nga inasikasok iti kanlabas. Awan anyaman na, Loretta, balasang ko. Amok amakumikum ka. Pudno, Nana. Ngam, diyak kayat ti mapukawan iti oras para kada kayo. Loretta, balasang ko. Nana, naamuak ka ni Manuel tinapasamak. Ha? Ay, Loretta, balasang ko. Awan anyaman na dayjay. Saan kami matanaan ano kinimindukot? Isungawan ti rumbang apagdanagam. Ha? Oh, apay akas ta ti panangkitam kanyak, Loretta, balasang ko. Kuha nga min, Nana. Kasla nga min sa bali ti dyaryo ita. Adda ka di ilimlimad yung? Anya ti isungbat ni Nana Marcela, ken ni Loretta. Gagayem, di uliwayan adenggen, ti tuloy ti nobela tayo anapauluan. Daluyon!